Hello viewers, norokno hai lamsukgw Ani dorminti prasa blog channel o Tamil nugwi norok saiman khna ang tamno toyi tini norokno video phunuk na nai tong Tinini blog o ang norokno phunuk nai ani BWKRABARI Norok te kami ba parano naidi omoke ani BWKRABARI kami ba para kami rok ekdom naithok rabat bagan bo tongo kwbangma kami ni bumungkha Dupchara Agartala district kami torfano ang norokno joto berai phunuk manglak joto togo sombab ang norokno phunuka phaidi hingke jeng tabo nailena ani BWKRABARI Norok norok ani video no skip khlaiwi paya saknai tongde te sakpo dei tongde guys norok tabo je no nugwi tongnai amoke ani BWKRABARI Norok ani ama babu songni nok nok kwtal amoke hingke amoke nok kocham agini hingke to je blue color ke nok nugwi tongnai amoke ani dara bachi songni nok hingke ayango je dalam nok nugwi tongnai amoke ani pichikoni nok ani nana songbo tongo hingke yango tibo para kwbangma tongo dogan tongo ayang thanglia ang orono tongo ang jotogo sombor orono phunuknai omo joto dupchara para hinjago hingke rabat bagan ba kwbangma tongo o jagao naidi nok bwskango taipung bufang phangsa tongo taipung bufango taipung thaijak naidi guys ekdom naithok ke thai tongkha bwthai koikta tongo ekdom nok bwskango no haine hai norok nugui mangkhna bwskango kuwai bufango tongo 6-7 ta hingke tinini video ko ang norokno ani BWKRABARI Norok berai phunuknai nok sakao haine hai tongo rabat bagan naidi joto rabat bagan momo rabat bagan tolao nokni bagui ekdom thanda tongnani bo ekdom aram phaidi hingke ang tabo norokno nok kisai berai phunuknai norok ani video no skip khaiwi nai tongde nok ekdom lama ganao no nok bai lama bisi salya naidi seng tabo thangi tongo tolao omoke nogo nongkhorjaknai lama ang tabo tolao thangi tongo norok nai tongde naidi orokhe ani location bai darani bwsajak borok mobile tv nai tongo phaidi jeng haine hai yango nailenai norok tabo je no chekon khe nugui tongnai omoke ani bwkra ba ani babuni bo thimani bini ostito ni rijak bisingo babu thimani prai koyek mas kakha osti tapani khibi jayakho rang puisa kisa problem ni bagui jeng osti khibi mayangui tongo jeng wansulai tongo rang puisa kisa khlaiwi jeng osti khibinani hingke fighting ke sentabo nok bisingo kisa habi nailenai omoke baranda naidi ekdom kotor ke tangjak nokbo ekdom naithok ke tangjak tin bai bui haike dalam tangmaya phono half wall tangjak naidi singtabo bisingo habi nailenai naidi omoke babu songthunai khat oroke suitcase tongo kaisa tv tongo hingke yango alna tongo hingke yango khe table kaisa tongo table sakao bui kwchamrok tongo ani location agi pori phaimani bui kwchamrok hingke oroke motai photo rok kisa misa tongo hingke motai photo sakao ani babuni photo bo kisa khasijak tongo bota sungsana yakari thangka haipano bini photo no jeng khasi tonikha omoke jeng thunai khat hingke fan kaisa tongo naidi sakao asik le manikre asik no naro hamya rok tawan sukti oroke tongo miski heno omnakhe o bisingo manikhuni kisa misa sajanai maniro tonio hingke fighting ke jeng yango titam tong nailenai omokhe ganti nok o bisingo hingke tikaisa yango khe amoke baire nongkhorjaknai lama hingke tikaisa yang right side tongo amoke left nogo thangjaknai lama
hinge faide sentabo no oklogni footage kisanai lenai amokhe no oklogni footage naide guys aro bol najak tongo ama bol namani amokhe yango call tongo aro no tei tukugo hinge yango teibo tongo moisars khaijak milok belai kabangma oi tongkha hinge omono no oklogni footage omokhe nok bwskangni footage naide ekdom naithoke nukjago o jago khe basui achukjak bo chongbai kok sali tongo chongpal khe khaine hai aro khe ani loge songbani manai borok tv nari tongo tolao khe ani darani besla koso bot mobile nai tongo. So guys narok tini ani video nugwi narok bahai wngjk please comment khlai sadi tei subscribe kisa khlai redi tini bagai asuk nung sinai hani video no first ne simi paithak jora nai toman bagai haina hai jotono hambai haina hai malai nai next video go tata bye bye.